Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Puji, saya dari Jakarta Utara. Saya itu sebenarnya udah beli biogas itu sekitar 3 tahun yang lalu. Tapi harus sesuai kebutuhan aja, setelah pakai taruh lemari. Saya tuh penyakit saya tuh sering mah gitu. Sering mah, jadi baru ingat biogas lagi tuh gara-gara mah kambuh gitu. Jadi hampir setiap hari tuh pasti bawa-bawa obat mah itu di rumah selalu sedia, di tas selalu sedia. Jadi telat makan dikit perih. Pas ada Biomin itu aku sempat tanya-tanya sama Apple, ini kalau Biomin ini bisa nggak sih ditaruh di galon gitu, karena kebetulan kan sekeluarga tuh minumnya dari air galon. Oh katanya bisa. Akhirnya aku beli satu paket. Aku beli satu paket 4 biji itu dimasukin ke galon. Setelah dimasukin ke galon itu kan sekeluarga minum. Alhamdulillah sekitar 3 atau 4 bulan kemudian sih baru mulai berasa kayaknya mah udah jarang kambuh lagi ya gitu. Oh iya, terus akhirnya udah berkurang tuh obat mah, udah gak diminum. Nah kebetulan anakku itu ada alergi batuk. Kalau yang batuk itu bisa sampai berbulan-bulan nggak sembuh-sembuh gitu. Jadi sekali batuk mesti ke dokter, nyambung obat. Ya itu sekitar 2 bulanan lah, itu baru kelihatan. Alhamdulillah ya, anakku yang kecil kayaknya udah jarang batuk gitu. Terus saya dulu juga pernah jatuh dari motor, pernah bekas kecelakaan gitu. Itu sering sakit pinggang. Akhirnya beli sabuk, biogasnya tuh sering ditempel di pinggang, sering tempel di pinggang, jadinya nggak lama gitu rebahan. Ntar habis itu sambil dipakai untuk aktivitas itu enak gitu, enteng. Alhamdulillah kita terbantu di situ. Oh udah ngerasain manfaatnya gitu. Jadi memang biogas itu di luar akal kita ya, jangan bilang nggak mungkin kalau belum nyobain gitu. Jadi cobain dulu manfaatnya, karena biogas itu emang bermanfaat gitu.